bahlankana ba phaka dimetsi ba batjha ba eso ka ba banyala ke a le kopa bana beso ke a le kopa bana beso elang hloko le basetsana ba o letlang ho kena ditabeng tsa lenyalo le bona ngwaneso ke re pele o ka bua lentswe la bonyalani le ngwananyaneng a kwa mmotsa mantswenyana a mabedi fela hore na ngwaneso o na le nkgono kapa ho disuwe ke nkgono wa hao ha ka re eya ho disuwe ke nkgono kapa ntsana le nkgono ntate sao ke se mo furalle tsamaya ntate itsamaela ngwaneso ha ke na mosadi ya tlotla hodisa ngwanaka a mo etsa sono a mo qaya meto e sa nokwang a ntsa re ha ba tlo ruta ngwana tswekere mosadi ya tlotla a phedisa ngwanaka ka lefifi shwalana ha e tshwara salaete a ntsa re ha ba tlo ruta ngwana le bone mohlale le nsiko tlalla ha ke na ngwana a tlo rutwa boloi ke ntse ke shebile ngwana wa ka o mo qatlhaka ya boloi a sa le monyenyane a so tsebe letho ebe ha fitla bo le montse le shome o tlo nqaka ho duang bana nna o bona ka ke tlo phomola ka hara ntwe ke tlo gobala ke moloi o mo kwetlisang a sa le moka wa tseba ba bang ba batho ba ba tshoba tshena ba ba tshule fifi sa khodu ya bobatsi ke yona nthwena ya ho hudiswa ka lefifi ba hodiseditswe lefifing motho ha tsebe ganya o mo tshotsotso bona be ka go tla kgwathe ha ke tlo hodisa ngwana jwang bona le solo hanga garianya bona ga bona le solo ba bang ba